tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid 29. oktoobril. Tallinna koalitsioonikõnelustel oli tänaseks jõutud poole peale. See arutelu on päris detailne. Terve rida teemasi tuleb jooksvalt ka juurde. Mõlemad pooled kaitsevad oma seisukohti, aga seda nad peavadki tegema. Loomaaed kutsub homme kõiki meeleolukale kõrvitsapeole. Sel aastal me saime umbes 7 tonni kõrvitsaid, mis on tulnud üle Eesti 54 lasteaiast või koolist. Tallinna koolijuhid otsustasid ühiselt jätta esmaspäevast 4. kuni 8. klassi teeõppele. Nõmme gümnaasium teatas täna hommikul, et kavatseb jätkata kooli tavapäraselt. Ent õhtuks saatis direktor lastevanematele uue kirja, milles teatatakse, et kool läheb osaliselt distantsõppele. Tallinna koolijuhid pidasid linnaga nõu ja virtuaalsel nõupidamisel lepiti ühiselt kokku, et esmaspäevast minnakse kooliajale vastu osalise e-õppega. Teile me istusime hommikul kõik koos linnapeaga ja istusime veel õhtul eile koos ja täna hommikul oli veel üks koosolekus abilinnapeaga. Nii et see otsus on tulnud väga raskelt ja kaalutletult ja me oleme sellega nõus, et siis hoida nii-öelda haiglaid. Jah, et see on selles suhtes nagu konsensuslik otsus. Nüüd on ühisesse otsusesse tekkinud esimene mõra. Nõmme gümnaasium andis täna teada, et nad kodus õppele ei lähe. Kooli õpetajast on 93% vaktsineeritud, üle 12-aastastest õpilastest aga 73. Õhtuks oli Nõmme kool siiski otsustanud risti vastupidi. Aga näiteks Prantsuse lütseum jätkab tavapäraselt. Nõmme gümnaasiumi direktor on nimelt haiguslehel ja tal on jalalumurd. Ja kooli juhtimine on selles mõttes ka häiritud. Me koolidirektoriga rääkisime ja koolidirektor isiklikult kindlasti on jätkuvalt seda meelt, et võiks tegelikult ikkagi see distantsõppe olla. Terviseamet andis meile teada, et e-õppele jäämise otsuse teeb haridusasutus. Terviseamet saab anda üksnes juhiseid ja soovitusi. Meil on Tallinnas kokku 57 munitsipaal üldhariduskooli ja 48 neist on juba koroona kolle olemas. Kui me tahame kuidagi tõhusalt efektiivselt ikkagi koronaviiruse ja selle leviku vastu võidelda, nagu siis siin selliseid ilusaid, meeldivaid ja populaarseid otsuseid ei ole olemas. Kurba nalja hakkab saama ka kiirtestidega. Tallinnas pole testid siiani haridusameti ega koolideni jõudnud. Lisaks kõigele tuleb ka igal lapsevalemal anda luba oma last testida. Testist keeldujaid koolist ära saata ei ole mingit alust ja seega ei pruugi testimine sugugi nii hästi rakenduda. Tallinn on võtnud südame asjaks vaktsineerimine inimestele võimalikult mugavaks ja kättesaadavaks teha. Lisaks perearsti keskustele ja vaktsineerimistelkidele saab järgmisest nädalast vaktsineerimisbrigaadi endale ka koju kutsuda. Lisaks perearstidele tegutsevad hetkel Tallinnas 3 vaktsineerimistelki, kuhu saab vaktsineerima ilma registreerimata. Ning homme avatakse Lasnamäel Linda kultuurikeskuses ka lisavaktsineerimispunkt. Kõik need on avatud, kui inimeste huvi säilib. Jooksvalt järgmisel nädalal on plaan avada ka inimeste kodune vaktsineerimine. See on enne kõike mõeldud nendele, kellel on erineval põhjusel liikumine raskendatud. Nad kas ei ole saanud või tahtnud kuskile ennast vaktsineerima minna. Ja seetõttu teeme sellise mugava võimaluse, et nad panevad ennast telefoni teel kirja ja vaktsineerimisbrigaad läheb neile koju. Esialgu on kavas 2 brigaadi, kuid kui huvi on suur, siis suurendatakse ka võimekust. Inimestel, kes on veel mures kõrvalmõjude pärast või kardavad oma tervisliku seisundi tõttu vaktsiini mõju, saavad küsida nõu, kas oma perearstilt või nõustamise ning vaktsineerimise telgist. Nõustamise ja vaktsineerimise koos pakkumine on näidanud seda, et kui eile oli meil üle 2000 inimese käinud telkides vaktsineerimas, siis 1500 ja pisut peale nendest olid esmased vaktsineerima tulejad. Ja teame ka seda tagasisidet, et paljud on just läbi nõustamise teinud selle otsuse, et nad siiski vaktsineerivad. Õpik rõhutab, et selle asemel, et hukka mõista neid, kes teistmoodi mõtlevad, võiks püüda mõista põhjuseid, miks inimesel trots on tekkinud. Kas on mure tervise pärast või protest liiga agressiivse pakkumise tõttu? Enamus neist leebuvad põhjuste mõistmisel. See on väga huvitav, et tegelikult patsiendid, need, kes ei ole vaktsineeritud veel, tõesti nad vajavad nõustamist ja nad vajavad mõnikord päris pikalt, kusjuures need küsimused ei erine väga palju sellest, mis oli kevadel.
kas minu haigustega tohib vaktsineerida, kas minu vanuses tohib vaktsineerida, kas see vaktsineerimine võib mulle kuidagi ohtlik olla. Ja ma siin kohal väga-väga julgustan kõrges vanuses patsiendid, kes on koroonavaktsiini teinud, on saanud kõrvaltoimeid palju vähem kui nooremad inimesed. Rospu sõnul on praegustest meetmetest kasu ning neil on vaktsineerimine taas populaarseks läinud ning tekkinud on isegi järjekorrad. Keskerakond ja sotsiaaldemokraadid jätkavad Tallinnas uue võimukoalitsiooni läbirääkimisi. Eeloleval nädalavahetusel võetakse väike puhkus ja loodetavasti jõutakse konkreetsete tulemusteni järgmisel nädalal. Kolm päeva on sotsiaaldemokraadid ja Keskerakond läbirääkinud Tallinna võimuliidu üle. Täna saab tõdeda, et kõnelused jätkuvad veel järgmiselgi nädalal. Kõnelused on väga töised, väga sisulised ja väga põhjalikud ja muidugi mõlemad pooled kaitsevad oma seisukohti, aga seda nad peavadki tegema. Kui kaugele te olete põhimõtteliselt jõudnud, et kas võib järgmisel nädalal midagi juba tulla? Seda, millal me jõuame lõpptekstini, praegu ma arvan, on raske prognoosida, aga me liigume väga tugevalt edasi, et seda on tunda, et väga paljudes küsimustes oleme me siiski ka ühisosa leidnud. Esialgu meil oli päris ambitsioonikas plaan, et võib-olla juba selle nädala lõpuks me suudame kuskile jõuda. Aga tegelikult see arutelu on päris detailne. Terve rida teemasi tuleb jooksvalt ka juurde. Mis minu arvates on tegelikult positiivne, et parem on erinevaid teemasi eelnevalt omavahel kokku leppida. Ja mida rohkem on selliseid teemasid, seda lihtsam on tulevikus linnajuhtida. Nädalavahetusel peetakse kõnelustes paus ja jätkatakse uuel nädalal ehk juba järgmisel kuul. Vastu pimedat aega ja talve tabab elektrihinnatõus valusalt kõiki inimesi. Valitsuse värske otsus toob kaasa veidi kergendust. Eeloleval kütteperioodil kompenseeritakse kõikidele tarbetele osaliselt elektrihinnatõus. Kas teie peret elektrihinnatõus mõjutab ka kuidagi? Ikka mõjutab, jah. Märgatavalt kõrgem on, jah. Noh, praktiselt kaks korda kallim on praegu. Ja kuidas te toime tulete? Tuleb nii palju teenida. Tegelikult mul on see fikseeritud hinnaga pakett ja vähemalt kaks aasta ei mõju. Valitsus kinnitas eile elektrihinna tõusu tõttu välja töötatud toetuse põhimõtted, millega kompenseeritakse kõigile tarbijatele võrguteenuse tasust 50%. Ülekande tasu poole võrra vähendamine ja see toimub automaatselt. Väiksema sissetulekutega inimestele mõeldud meede, kus on siis arvestatud nii elektrit, gaasi kui ka kaugküte. See meede nüüd ei ole päris automaatne, et seda meedet hakkavad siis rakendama kohalikud omavalitsused. Hüvitise sihturühmaks on leibkonnad, kelle neto sissetulekud on allpool suhtelise vaesuse piiri. Suhtelise vaesuse piiri arvestatakse pere ühe liikme kohta 673 eurot kuus. Sisuliselt see tähendab seda, et luuakse paralleelselt toimetulekutoetusega üks lisameede, mis muidugi nõuab sama palju tööd kohalikelt omavalitsuselt ehk sotsiaaltöötajatelt, kes peavad lisaks oma sotsiaaltööle hindama ja arvutama erinevaid arved ja nii edasi. Et sellised inimesi oleks Tallinnas üle 15 000. Lihtsalt võrdluseks kohe riigi peale on toimetuleku saajad praegu 10 000. Tallinnas on 22% sellest, üle 2000. Ja muidugi meie hinnangul oleks loogilisem toimetuleku piiri tõsta. Hüvitise taotlemine omavalitsuse kaudu hakkab toimuma eeldatavasti detsembrist ja tagasi ulatuvalt. Tallinna loomaaed peab homme traditsioonilist kõrvitsapidu. Haridusasutused üle Eesti kogusid 7 tonni kõrvitsaid, millega homme loomi rõõmustatakse. Näha saab nii loomade toitmist kui välinäitust. Laupäeval pannakse Tallinna loomaaias pidulik punkt kõrvitsakampaaniale, mille jooksul kogusid 54 kooli ja lasteaeda kokku 7 tonni kõrvitsaid, millega loomaaed pool aastat loomi toita saab. Me alustame kell 11 jääkarudega. Ja siis trall lähebki edasi elevandini, isegi laste loomaaiani ja kestab kella 3. Ja vahepeal on ka mängud lastele elevandimaja ees. Näitusel saab teada, kes loomadest kõige rohkem kõrvitsat armastab ning päeva jooksul saab täita ka ristsõna, mille eest loositakse ka auhindu.
Kõrvitsa peost saavad osa ka loomad ja linnud, kes ise taimetoitlased pole. Ka näiteks kotkad ja kakud saavad endale kõrvitsed, kuid kuna nemad seda kõrvitsat ei söö, siis neile see kõrvitse hoopis kausi eest. Et sinna kõrvitsa kausi lähevad rotid ja muud lihatükid ja siis majustatakse neid. Väiksed Lõuna-Ameerika ahvikesed tamariinid saavad oma kõrvitsa sees näksida näiteks kilke ja muid putukaid. Tavaliselt pannakse ka siis kõrvitsa sisse toit, oleneb sellest, mida loom sööb. Kui on seal niisuguseid usikesi putukaid sööb, siis pannakse need asjad. Šimpansid teile puuvilja, juurvilja. Reageerivad erinevalt, mõnikord alguses vaatavad kohe, on huvitatud, mõnikord ei taha kohe, aga pärast söövad ikka. Nii et loomadega on üldse nii, et tuleb natuke kannatust varuda, kui inimene tahab midagi näha. Üritusel saab osaleda tavalise looma ja piletiga ning põnevust jagub nii suurtele kui väikestele huvilistele. Eeloleval nädalavahetusel läheb Eesti üle talveajale. Ööl vastu pühapäeva kell 4 hommikul tuleb kellaosutid nihutada 1 tunni võrra tagasi. Kella keeramisega ja talveajale üleminekuga jõuab Eesti tagasi vööndi aega. Talveajale lähevad üle kõik Euroopa Liidu liikmesriigid, kuna siseturu ühtse toimimise huvides kehtib kogu Euroopa Liidus ühine kuupäev ja kellaaeg suveaja alguse ja lõpukohta. Ilmaprognoos lubab meile eeloleveks nädalavahetuseks sajuta ja suhteliselt sooja sügis ilma. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub edelatuul 4-8, öö hakkul puhanguti kuni 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Homme päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub lõunakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 graadi. Ööl vastu pühapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 graadi. Pühapäeva päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Esmaspäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4-6 graadi. Esmaspäeva päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 8-10 graadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Tänan, et olite meiega ning kohtume taas juba esmaspäeval. Seniks aga nautige päikselist nädala lõppu. Head õhtut!